Okay, am kita start nyumai. Asal minyak nyu bebetul angat, baru kita nepuk bawang putih, bawang bakung, guring sampai layu, sampai bewangi. Barulah kita nepuk lubak. Lubak ya kan tebal, lubah mansau. Uh, guring ke dulu. Goreng dulu sekejap dengan bawang ya sekali. Udah ya, lalu tepuk ke cabai dengan tahu ke dah digoreng kita dulu. Aku tu bejaku enggau bahasa Iban etnik Remun. Mak aku Iban Balau, abak aku Iban Remun. Jadi ari mit Mua agi enggau jaku remun. Kekadang tersasul ga bejaku balau. Sigi gaya ba kita dah mix blood reti ye. Macam gaya ga jaku ke ditunda janji ukai janji kita ukai duduk pucuk kayu. Eh aku nak pedih amat ati asa ning asa ninga orang madah kita di Sarawak nyenduk duduk pucuk kayu. Cuba mansang kitu lepa ke madah pia jalai aku nyabi mulut eh. Ngau cabi tu. Ah. Ditu aku nepuk Kicap 4 suduk, sos cili sesuduk, enggau sos tiram sesuduk. Ha, sedap mat ya. Gaul sekali enggau tahu dah ya. Tepuk ke teluk. Hmm. Sedap mat. Special teluk kicap. Masak special tu. Laban bisi tahu sekali. Ha, dah ya baru kita nepuk air. Air dalam 250 ml. Ha. Eja semasa sebarang ya asa kat muak gi ya. Tepuk muak gi ke air ya. Ha, tapi sumai sampai kuah ya pekat sikit. Baru barulah sedap. Mau makan nasi yang hangat. Huh. Bertambah-tambah nasi. Ha, lalu tepuk ke eh udah nepuk bawang bakung tadi ya, tepuk ke teluk ngau tomato. Dah siap. Anak-anak cuba.